Buen día mi gente, hoy nos marca nuestro cliente y nos comenta que su bomba sí succiona agua, pero que hace un ruido extraño. Empezamos a revisarla mi raza y el problema era que redujeron mucho la succión de la bomba, pues esta succiona de 1 pulgada y redujeron hasta media. El problema es que si a una bomba se le reduce la capacidad de succión, puede no funcionar correctamente, porque la bomba necesita una presión negativa, o sea un vacío para respirar el líquido. Si la succión es insuficiente, no podrá crear este vacío y por lo tanto no podrá extraer el agua. Esto ocurre cuando la presión en el líquido se reduce a la presión de vapor, lo que causa la formación de burbujas de vapor que luego colapsan, causando daño a la bomba, y esto hasta podría también dañar la capacidad de succión de ella misma a largo plazo si no se atiende a tiempo. Por eso mi raza es crucial succionar el agua con la medida indicada para asegurar el correcto funcionamiento de la bomba y evitar problemas como la cavitación. Así es como quedó mi racita, ya funcionando al mero 100 la bomba. Y recuerda, el agua es esencial para la vida y para la subsistencia. Cuídala. Espero te haya gustado mi video, dale like, comparte, estamos a tus órdenes. Bye.